You are welcome to Mabena Studio. Today we have a podcast here in Tipis Road. We have our guest today that we want to talk to. Our guest today is a Prophet Matthews Teo. You are welcome, sir. Thank you so much. Thank you so much. I hope I have pronounced well. Say Prophet Matthews Teo. Yes, that's true. You have pronounced well. Okay. Yes. Thanks. So before we start our interview today, we just want to know you first because people, they have to know you first before they hear what we are here for. Amen. Amen. Thank you very much. First, we want to hear, who is Prophet Matthew Teo? Prophet Matthews Teo. This is a Christian name. Okay. Whereby I'm coming from Malawi. Malawi. Okay. Yeah. Which part of Malawi? Which side of Malawi? Mzimba. Mzimba. Yeah. Okay. Yes. You're comfortable to tell us the village? I'm free. Okay. I'll do that. Okay. Yeah. Prophet Matthews Teo is coming from Mzimba. Mm-hmm. Yeah, in the village of Custom. Okay. Yeah. So in the village of Custom, in the good enough. Good enough. We are in the family, like a chief. We are chief in our family. No, you are loyal. You're from loyal family. We are from loyal family. Okay. Yeah. So we are 6 members in our family. Okay. Yeah. My mother, she's Marita Muhoni. Okay. And my father is Benson Teo. Teo. Okay. Yeah. So we are 6, and by the grace of God, 4 men and 2 women, ladies. So you are number what? Me, I'm number 2. Number 3. Number 3. Yes, sir. Okay. So others, they are still with us. They are still alive. They are No, still okay. By the grace of God, all of us, we are still alive. Okay. Yes. So in your family, it's just only you that you are a prophet, or others they are also they are doing also the work of God? No, in our family, it's like it's only me. Okay. I'm doing this work of God. Okay. Yeah, but I have got a story whereby even I can explain, we can spend for 2 hours, but I'll make it very short. Just just give us that story, just in short. Yes. Yeah, Let me just want to. Yes. We are interested to have Thank you so much. that story. Thanks so much, sir. Yes. Yeah, actually, this Prophet Matthews Teo, maybe some of you see him standing on the pulpit, or maybe preaching the gospel. Yeah. But my desire, it was to become a footballer. Okay. Yeah, so I born in Mzimba, Manyamula Trading Center. Yeah, ndiko mwenditu tena badwila. Okay. Yeah, so kuchoka pamene popo, it was 1991. Ndipo pamene agogo anga anabwera ndithu kunzimba kwathu uko kuzaona mwana wawo amene ali mayanga. Ndiyeno pa 1991 ndipo pamene anzati uyu ndikumutenga. Ndineso ndinawalirira kwambiri. By then ndinali kamwana. Amakhala kuti agogo anu amakhala momwe mukapera amakhala kulilongwe. Yes, kulilongwe. Yeah, ndino by then nditawalira kwambiri anapezeka kuti anditenga. Yeah, that was 1991. Ndeno atanditenga choncho tinapezeka kuti tapita kulilongwe kuja mumadziwa tereka kunzimba kupita kulilongwe town. Yeah, town. Yeah, from there kulilongwe kuja kunasapezeka kuti ndikukula then nafika nali zaka remember 14 ndiye kunazapezeka kunena kuti ndinayamba kusewera mpira kwambiri. Yeah, ndikusewera mpira kwambiri. I remember my late grandfather like we Muhoni, may his soul keep on resting in peace. Amen. Yeah, ndeno nakumbukira amandipanga support kuti ndisewera mpira koma mumadziwa kunena kuti still mu makolo aina mafuna kuti sukulu. Yeah, ndeno ndikukumbukira bwino ndithu ndili standard 7 ndinapezeka ndikumenya mpira ndi anthu akuluakulu ndi agogo anga akazi amadandaula Flores Banda amadandaula kwambiri mona amandifuna kuti ndiphunzire koma ineyo chidwi chinali kumpira mona ndi mano kuti ndisanapitiza papa ine ndikuyamikani kwambiri chifukwa cha Mabena Studio pa zimene mwationesera papazi ndi utumikiso wakulu kwa basi. Yeah, ndi chikhulupiriro kuti anthu ena ake mwina kapena kuti ali kutali kuno mwina tisadziwaso Mabena Studio ife ntchito iyi nditu imene mukuyigwirayi ife timakuyamikani. Tathokoza kwambiri. Nditu asogoleri. So tili kupene kuchaku. Yeah.
ndazapita tumenya mpira ndando akuluakulu ndizonse chikanthawi nake mwa chisomo cha mulungu kampira kajati mamenya ndithu Lilongwe kamenso kuti anthu matimu akutikonda ya ndeno I remember aphunzisanga nthawi imeneyo a sports master ndimakumbukira kwambiri Mr. Nzima pa school yanji imene New State House yeah New State House okay ndeno nthawi imene ndi zina limene anthu amanditana nthawi imeneyo machuka nalo tilidziwe ya chifuma fusa mulidziwa chifukwa nthawi imene ndimachuka ndi not pido yeah ndimachuka ndi not pido amtamandina pido ena mati John Terry moneti for cause mwina anthu amene mwina ayiona interview amene akudziwana kuchokera kumwana kava dzina amene azozoti adziwa kuti mkulu amene nditampesaso ndithu yeah so kuchoka pamene popo ndipo ndaisesa ndithu ndimamenya mpira ndinatengedwa kapanga ma trials under 17 ya Malawi yeah ndinzanga ndithu Blessings Kachala achina Hacton Kamwela ndithu anyamato sewa alipo ndithu machina Tamandani Green so ndithu tunapanga ndithu tumachoka State House kwenda panchipasi ndikutali nthawi imeneyo kuliro committee ground kapanga ma trials peno mapita Silver Strikers reserve I remember Shaba Pili nthawi ndithu amatipanga tikulilimbikisa yeah so zikupanga choncho kuti chidi cha ku school ife chimachepa yeah makharoti chidi ino chimakhala ndi mpira ife ine chidi chinali kumpira yeah so kuchoka pamene popo ndezi machitika noti yayi mumakwalala ndithu kadzina kathu kanadziwika ndeno popita nthawi zoti mayeso oyamba talephera a JC kachiwiliso talephera ndi agogo anga chifukwa cha chikondi anati uyu timuchose kuno timpitise kumulanje kuchoka no kuliongo munapita kumulanje just kuti muna mukapangiza school ndithudi kuti kumapanga concentrate kombiza zampira ndithudi tasogolera ndeno kuchoka pamene popo napita kumulanje kwa mayanga ngono mayanga atu amandikonda kwa basi ndipo Alice Muhoni ali kumulanje kumulanje so for mwana kuti ndinakunzimba kumulanje agwira ntchito kapena kumulanje anapita no mayanga ngono ndaphunzisi ya bambanga ngono Mr. Lungu ndi chief auditor ku EPM ya ndi by then ndamene ananditenga mayanga ngono akuti uyu ndo taphunzike kunoko form 2 mayeso alembere kunoko ya ndeno ndinayesesa ndithu mwa chisomo cha mulungu tinapeza somo tani kodi takhoza JC moti nakhoza JC chifukwa cholimbikira kwa mayanga ngono JC munapenga thuka ngapo ndiso JC nale kangapo ndithu JC ndithu tinaipanga kangapo ndithu mayanga ndithu amaisesa yeah amaisesa ndithu yeah ndi from there kunasa pano kuti tapita so mulanje kuja mpira uja sitina siende zinali wesi kumulanje for kukuthawisani kwakuliwa ngopita kumulanje amona ngati mwa mpira mwa mukausiya koma kafika ko nde it was west ndi aliyese palipo samangoti nthawi ina mangoti pido ndi basi Mozambique muvila tipitemo tikamenye mpira I remember by then ndinatengedwa ndithu kuchoka kumulanje kuja ndimakamenya kuvila amati katemekena kamati Edukasaru zinayi zakaziti zimene it was 2000 and if I'm not mistaken 87 okay yeah yes 87 yeah ndi by then kunasapezeka kunena kuti tikumenya mpi kumulanje kuja mwa chisomo kasuka cha noso bantu kutani kodi mukakamiza tikupitirabe yeah form 3 then form 4 tinafika form 4 koma nongati form 2 inakanika kangapo form 4 zinaindako koma ku form 4 rulasogole ruru sitinganame tinakankha ndithu koma sitinafikisa penipenipo ndithu ndirasogola maboyitsi anabwe ndithojo ochulukirapo okay yeah, so kujoka pamene because limene ngati nali no la ujeni background yanu ya maphunziro yes munalekezapo mwepo pa form 4 kapena munakapanga sokosina munapita college kapena munangolekezapo mwepo no kuchoka pamene popo sindinapangeso kosina liyonse yeah komano mayanga ngunanesa ankaisesa ndithu kuti mwina kapena kuti ndiye ndipange ziwiri zitatu ya koma umaziwa nthawi amene munthu ndi kuswera mpira chibwana ya ndeno ine ndimazolesa mchibwana ndekha koma sindinadziwe kunoti mulungu chilipo chimene akundibisira monet sinazo chimene mulungu akundibisira funo kuti nthawi ameneyo timamenya Coca-Cola trophy amandiyitana ndithu ku kampu yanchani komano zinthu zanga sizimapitirira ya komano sindimadziwa cholinga chani yeah ndeno pakhale basi mwa chisomo cha mulungu it happened not ndinabwera kuno ku South Africa munabwera chaka chanji kuno South Africa 2013 munabwera kuno South Africa mukuti mukupanga beza mpira zomwezo kapena ndoti munabwera kuno ngati uzapanga za ntchito kapena kuti mpira maswera abe mwa mabwera mene ndikabwera kuno nkhani
nkhani yambira inaita chepako kale. Okay. Ya nkhani yambira inaita chepako kale koma kubwera kunoko cholinga chinacho noti kuzagwira ntchito usasoza kubwera kuno ngati mtumiki ayi kuzagwira ntchito. Okay. Apo raiva history yanu mwanenera and history sindi madziwa yayi kuti Malawi inaluza player. Mulungu anawina, Malawi inaluza. Nditudi rasogoleri, nditudi. Okay, chabwino. Tsono turning point yanu kuti muchoke ku zonsezi kuti mupeza kuti ndinu prophet. Chinachitika ndi chani? Zikomo kwambiri. Fozooneka kuti ndi history yo sindikuona popena pake posonyeza kuti panali kawo mulungu pang'ono naizika zampira fo ndi mazo zampira zochitika zake. Nditudi. Timarenga kana nyamara olowerera mpira. Kwambiri. Wachita ti mankhwala kuti usuzuri mwina musanapita pamene anthu amari mwina amachita mankhwala kuti timu iwine zimezo ino munachitapo mukusera mpira. Kwambiri ndi utagonako kumanda. Kwagona kumanda? Ife tagonako kumanda ndipo mankhwala ndipo mukusera timu yachi. Ntami Masola Black Stars. Okay. Ya kuna tumina kinasachuka kulilonge amati Black Stars. Ya tapangapo ndithu ya komano paneso matimu ambiri ang'ono of course ndosaziwa kwambiri ndamene tasweraso kwambiri tapanga kwambiri mankhwala then from there ndinazo pitaso kumulanje ndaswera UTC then Lujeli Fish ya kumene kuja ndoti ya kundiziwa muno kwa basi mulanje nditatuzani nkhani ya mankhwala ifoti anthu mavazo ata machita mankhwala kuti akapeza kuti mpaka akuwina zinthu zikuwayendera chimachitika ndi chani? Ine ndimakhulupirira kuti pa nthawi imeneyoyo tinkakhulupirira kuti mankhwala amachita zinthu komano ineyo pa nthawi imeneyo zinali zoona pa nthawi imeneyo mari mukachita mankhwala ndithu zimayenda zimatheka zinase zimatheka nditatuzani wakagona mandayi yokagona mandayi ndetagona pasogoleri sikamodzi yayi ya sikamodzi kumana ngasinthamene sitingaulule koma pano tiulula tsono kumanda makagona timu yonse kapena mapuleya uka iyayi kumandako pena timakagona tinalipo ndithu anthu angapo takagonako ndithu kangapo mankhamuna mapuleya munawerengeka ongodziwa natokatoka basi ndi makhoti muli ndi sing'anga amati timu doctor ise timu doctor si sing'anga kapena pamakhala wina oti weniweni doctor usati timu doctor pali sing'anga special oti timu ineyo simaenda ndi sing'anga wake ndithu amatimu ambiri amakhani mankhwala wati zomwe mavaja ndizoona ndithu ndizoona ndithu asogolera wina akuzuna mizani players ungafike malevo enawo opanda zimenezo yakungolimbikira ine ndi umbono wonse kuti mwachitapo zimenezo ndachitapo tatemerapo nthawi imeneyo ndithu kuzafika panopa itachitapo ndithu mwachitapo so tatozani kuti turning point inachitikira nthawi ya zaka ziti komanso nthawi yanji maso kunali kuti zikomo kwambiri ineyo ngati mmene ndakamba muja kumene ndikukhala kulilonge ndakulira mbanja munachoka nokujeni kujeni kuja kumulanje kubwerera nokulilonge koma unali koyamba kuja ndino kubanja la kulilongwe ife ndatheu komano mayanga nda muhoni ndi kubanja la kulilongwe la muhoni ndi anthu amene akonda zopemphera ndiyeno agogo anga amuna of course anamwalira koma akazi alipo Balmata Flores banda amene agogo anga ndi banja makunda zopemphera ndi ndikukumbukira nthawi nake agogo anga amuna amandika kamizo ndizipita ku Sunday school nditi maimba kwaya nthawi imeneyo tinalipo ndithu ndino nthawi imeneyo prophetess amene Mrs. Kachembere okay anala kufamila kokwaje kwako kwakuchikazia ndino nthawi imene ndikumbukira ndithu timaimba kakwaya osaziwa komano ina mandipanga kwaya mmokundikakamiza fwa nzeru zanga zinali kumpira ndino tikukula choncho ndithu of course mpira timapanga koma timangopangira foti ndife ana koma kubanja amene makhala mweneyo akukamba chilungamo ife ni pana lero akongwaga makunda zopemphera ndamene ndi mama khanga likapena kuti akundidzizimusabe kena kake kamkali mkatikati mwa ine ndino nditakhala choncho nazipena tabwera ku South Africa nditabwera ku South Africa zampira zinapita ndi kuno ndinamba kumwamo wawesi muone sobana mwachuka kumudzi mapanga kozopemphera chifoti iyi nafuna ndifunsa lodi omwe muli kumpira kukachamba ndi mowa bwanji sizimachitikako ine chamba masiku ambirawa sindi mamwe timapanga sumasuta koma amini kamuwa kumapetopetoko ndeti makamwa ndio mudabwera no kuno South Africa ngomuna zabwikhala wese kwambiri fota anthu ambiri kumudzi kujeri munthu kamabwera ku South Africa ovini sumwa mowa amati ungopita South Africa yawo ukambo mwa mowa fo neso ndikumbuza kuti ndakhala ndikuzidwa zimenezo chifoti
zinthu anthu amaona ngati muno tili kunoku it's like life is cheap. Yes. It's like even kugula zinthu zomwe kumudzi zimatenga kuti ngati mowa umakhala ngati unoku ngati wochipa. Tsono tozana ndi experience yanu mutafika kuno ku South Africa. Chine chaka chanji munafika kuno ku South Africa? Ku South Africa kuno nafika 2013. Munafikira kuno ku Diepsloot kapena makhamba kutiko? Foti pano pati nena kuti tili ku Diepsloot? Yes. Yeah, poyamba munafikira mbali iti? Ile kumene nafika Cosmos City kwa Bambanga. Cosmos City. Yeah, kwa Bambanga ali manyumba Cosmos City. Extension 6. Extension 6, okay. Yeah, extension 6 from there Bambanga nandipezera ntchito. Bambo wanu okuberekani kapena bambo wanu? Yes. Amene Bambanga ndibereka ndithu adakaliponso Benson Tel. Oh, okay. Na Yesu anali wopsera so mpira kwambiri. Oh. Which means that zampira zinaza kumagazi kwa bambo. Kumagazi natenga madala. Okay. Yeah, natenga bambo anga. Okay, na munafika mu Cosmos City? Nitafika Cosmos City ndi pamene bambo anga nandipeza ntchito kwa azungu wakale. Ndeno ndinapita Santoni, ku Santoni. Kumene makhanda khako kwambiri. Of course ndakhala almost 2 to 3 years. Oh, makhala komweko. Makhala konko. Okay. Yeah, ndeko mano ndakhala Santoni ko basi pakhale ntchito jenasoonekera. Okay. Ndeno nangasimafusa fuso lena ati kuti turning point. Inabwera mwachi. Yeah. Yeah, ndeno ndachiko Santoni ntchito inatha ninzanga inati makhala kumene kondezanga ndi mamuwa kwambiri kwa Alexander. Oh, makamwera kwa Alexander kuti Santoni ndi Alexander ndi pafupi kwambiri. Ndi mapita no ngati ku location kama mwakena kubwerera so kumsanto. Asogolera ndaendapo ndi futi. Yeah. Asogolera nayo ndaendapo ndi futi, tabirapo anthu. Timaenda anthu atatu. Timaenda ndi nzanga anza wakuno, timaenda waku Malawi ndi waku Zimbabwe. Ngati kulando shows like you have a history. I have got a history. Oti anthu ena kakusisimuka kosa. Yeah, for sinima mbekezera kuti ndikhoza kuva zimenezo. Amen. Mwaendapo ndi futi chinachitika ndi chani? Asogoleri umaziwa zimene za peer pressures. Zachiguzongo tengerazi. Asogolera munthu kakhala kuziko. Chimene chimachitika ndi china chicho chichitika kuziko umona ngati chabwino. Yeah. Koma osaziwa kuti nthawi yake chima 1 chikhoza kuononga moyo wako. Ndi ineyo ndazizanga timaenda atatu. Moneti ndi point ndio noti ndili ku Santoni ndikumbukira Monday ndikuti ndikalewe nkogwira ntchito nzonga nditana anduzo lya ntchito yatha asoge ntchito tangoti yatha just like that panabe so juso munalakwika palibe moneti ndi ntchito atangoti yatha mamawa mutu angati unasefukira ndoti mukukhala pompo ngati ntchito yatha nomukona kuti mubwereso back ku Cosmos City kwa madala ndi by then kumapeto kuswana madala tachokako kaleso manyumbawa anenawowa manyumba anenawowa ndi nkhani inatizicheza bwino kumeneko. Okay, nkhani saikulu kwambiri. Oh. Okay, jabwino. Ndithu so ntchito chaitatha nzanga amene makhana wanapeza kuti ndangochoka ku Monday lachiwiri kumapha munthu. Anapha munthu ndi nzangayo nzana amene magwena ntchito yu ndimayenda naye kumowa chifukwa timayenda to kulikonse timayenda awiri. So kunchira kumagwena ntchito nokapena magwena ntchito magwena ntchito anthu awiri ndi kuchotsa nacho nokapena nacho tsana anangochosa ine ndeka atandichosa choncho ndinazo kuti ndipanga bwanji ndi maziwa nthawi imeneyo ya tinali ndi munthu inake timacheza naye ya ndi basi nasapeza kuti napita Lion Park ya ndimene neno zinthu zo Lion Park zinakhala ways kuchoka nokuja simunapita so kwa Alexander kwanza nokuja munazakhala ku Lion Park kufuna ndi Cosmos City no yes kukapanga kuti kulendi kapena makanga kwanza okay ya ndi ntapita Lion Park kuja kuchinaza chitika chonoti zinthu napanga misbehave zochitika zambiri mbiri ndino from nowhere kunali abusa enake anzango nake timati Stanley Phiri ena mati Adrius Phiri ndabusa ndino amandilimbikisa za chali cha munthu amene ndipo ngati akundionera panopa ndimamuyamika kwa basi yeah so Adrius Phiri amanditengera kwa abusa enake timati Prophet Kadewele Prophet Kadewele amayankhula noti munthu iweyo uli ndi chachikulu koma ine ndupito chechi mtaledzerako mapita mutaledzera muli nthawi muli Lion Park Lion Park ni mabwera ako aje mwama kutengera ni kwa mtumiki ama kutengera kunali kuti kumene kunali konkuno so deep pan kuti okay yes so majoka uja Lion Park bwana kuku Monet ndiye kuchoka pamene popo chimene chimachitika chinoti akundiyankhula choncho koma sinazitengera ndiye kunazafika nthawi yoti noti Lion Park janachoka koso nabwera kwa nzangayo ya munthu amene anazanchosa Lion Park anati bwera kuno ndinabwera kuno koso pano ku Diepsloot that was 2016 yeah so nditabwera kunoko pamene sopana amandikakamiza za kuchalichi koma ine ndinali wochidakwa Monet ndiyeno basa mandilibikisa asogolere mulungu yuyo ndipo chinaza chitika nthawi yake basa prophet kumene koko anandiuza somano chani
anandigula ma drums ne kuti ndizimba koma nthawi kuti mukudziwa imba madramu kapena ndimusa kudziwa sunyijo sokuza madramu nthawi drums makauti ku Malawi ndokumbukira ndili mwana ndimaimba timapanga timabandi tijatasi saka anko wanga Daniel Muhoni ndeno anko wanga amaimba gitara ine maimba timadrums nde basi tu kajeni kana tsedi abe mutu so by then ndeko nasapita kuti tinazapita ka bandi kena ageso timati Francis Pili ndoka State House timayeso ndo amatiphunzisa chanchani ndeno basi inazafika nthawi tabwera kunoko ndeno koma sezinga ndefute monet nde basi kunasapezeka ndithu noti atandigula choncho ndinamba kuimba sogolendo madramu aja anthu udabwaso kuti munthu ibwaji koma nthawi nkurino kuledzera kukupitirira ndikumwabe mwachisisisi zina ziso tikupangaso foja achina foja yekha ndi ayi koma kusuta uja kumwa kokha ndeno ndipamenso pano khala asogoleni ndimati nthawi ndikamwa mowa ndimati ndikagona chimene ndimalota ndavala za white koma ndikuuluka mwamwa mowa mwagona instead of muna muzilora zakumowanso kapena uri muzilora munaka mukunjoya kuna kwake mukulora muravala za white ndiravala za white ndiravala za white ndikuuluka koma ndimachita mantha kuti manyazi kuti ndimuza ndani ndikauza ndazira ndiphunzitsa chani azira muna ndufiti ndisini masengazo ndi nthani akenalota maloto lalikulu kwambiri limene nafotokoza a prophet a prophet ya bambanga prophet Joseph Kadewere ndamene andiphunzitsa kusuza mbiri ndeno by then ndinafotokoza ndithu tikupemphera chechi kwawo ndeno anandifotokoza not no muli china chake mwayo apa tikati chimene mandabwisa tikakoma tikakhala ndiwo madalawa akadelero akanza kuti munthu wankulu sindi mazo chimene atanthauzira ndituda soga ndeno inafika nthawi yono ndoti Moandasiya ndeno ndinapita kuphiri kukamwala kuntunda uko pale kala chama kana kulozerana kudibisuri konkuno kumene kunapita ndi ma stress ndikugwira ntchito palibe chimene chikuyenda ndi basi ndapita pamene unagona nditagona panabwera kuphiri kwa mapita kuti mukapemphere ndinapita kuti mwina ndikangokhalako kutaisa nthawi ndipo munapeza kuti konkuja mwagona ndagona kukamwala chabe nditagona chonchija kunabwera kamphepo kena kake kamphepo uko ndipo ndikukumbukira ndisakumva mawu a Mulungu koma mawu a Mulungu voice ya Mulungu ndinamvera pompo anandiuza kunabwera ndithu munthu nake wa ndevu za white inuyo munthu uja mamuona ngati mu masomphenya kuti nali ngati maloto anandiuza kunena kunoti ino inde nyumba yako kukamwalako so atandiuza choncho ndinasesemuka nditasesemuka ndinabwerera noti zimaloto chabe ndeno nditakhalakhalanso ndinakhala mosi tweaks china chake chinanditumoti pitabe konkucha ndakagonaponso ndakagonaponso kunabwera nzima ina kwa ku Zimbabwe amatafuna mapemphero kwa ine kumene zopemphera palibe mwakufika kuphiri kuja ine mwangopitako ndangopitako kupeza kuti wina akubwera kuti ayi mundipempherere izi zinani ngati state zaje nzima ina kwa ku Zimbabwe ndi nzimayi amene pamalopo nangasimaloto jana mwina kana zoti ndi nyumba yako kusonza kuti ino pa moyo wanu uno munthu oyamba kumpempherera analizima amene analizima iyo anali munthu oyamba kumpemphera pa moyo wanga ntampemphera choncho mwana nkampemphera chine nikati chibwana koma osaziwa kunena kuti chimene nkampemphera nzima iyo ndikuza ni mpaka na leloli timayenda limodzi ndi nzima amene ndi alibe church mu alibe church mu member wanu oyamba amene ndithu nditasogolera chabwino apopo tinali kuti tikufuna kuti tifukule turning point yanu ndoti turning point yanu inali imeneyo after nomapita kuphiriko kenaka kupeza kuti zinthu zimapitirirabe ndithu kupeza kuti kumukuvano kuyankhulidwa kwa Mulungu tangotipatsani chabe masomphenya kuti anthu amene tisanankhulidwepo ndi Mulungu timafuna tidziwe kuti munthu amakhoti Mulungu akuyankhula chimachitika ndi chani abwera ngati voice ngati munthu akuyankhula ngati uyankhula ndi munthu pa phone kapena zimakhala bwanji kuti munthu uzinde kuti voice ndi ya Mulungu zikomo kwambiri njira za Mulungu kapena kuti mmene Mulungu amayankhulira Mulungu amayankhula mu njira zosiyanasiyana so ndikuthokoza chifukwa cha funso lanulo mwene unoti kuti chimabwera ngati chani nthawi zinake Mulungu wani akuzoyankhula ngati ukulingalira
yaha akozo yankuyankhula ngati kamene kuti uganiza ngati kuti ukulingalira mwachisanzo mulungu akoza kuuza kuno kuti lero lusatuluke nyumba ukanga tikulingalira kuno tusatuluke nyumba mulungu chipo chimene akukupewesa kunjako muone ndeno chabe chimene chimangovuta mano kuti mulungu aliyense mulungu amuyankhula koma kumvesesa kuti ndilula mulungu ndochepa mvesesa ndeno kuti uzindikire kunoti apapa mulungu akundiyankhula mawu aja akazabwera kawiri katatu malingaliro ake kuti kuganiza ngati malingaliro even akazabwera kawiri katatu auzonoe mawu amene ungoti sukulingalira ndi muchilipo chimene mulungu afuna kuyankhula kuya kumene ngati koyamba kachiwiri mulungu amayankhula mota mulungu amatha kuyankhula maloto maloto ndi mene mulungu amagwisa ntchito kwambiri for example tikapita ku buku la Genesis inalipo nthawi imene Yosefe amayankhulidwa ndi mulungu muoneti kunali ku maloto muoneti chifukwa Yosefe amayankhula ndi mulungu ku maloto kuja muone zinakhala zofuta ndithu kunoti achibale achifese chifuna kuti kunali Yosefe ndi mulungu muoneti zinali za Yosefe ndi mulungu muoneti ndeno kumaloto ndi njira imene mulungu amagwisa ntchito kwambiri kuyankhula munthu aliyense njira ina ndi ziwiri zomwezi zipo zambiri penanso mulungu mulungu amayankhula uko khanga tikapena kuti wangokhala chonchi koma china chake nkumachitika baba zimachitika uko khanga tichonchi iwe nkumona ngati kapena kuti ukuona china chake papa ngati sikungochitika koma usazoti muli mulungu mene momwe akuyankhula chabwino so turning point yanu kuti nawo muchokeno ku zadziko kufiti mufike mpaka ku za mulungu nkhani yake inaenda choncho mpaka nkupeza kuti ndi ku kapena just kungochita mwa changu kwambiri kuti after pamenepo chinachitika ndi chani kuti mudule mupezoti paka mwa tsegula chalichi zikomo kwambiri chimene chinachitika kwambiri nchono ndinalota ndikuyenda ndinapeza chichechi chachikulu koma chichechi pamwamba panalembedwa maolemba kuti Good Worshipers that was 2016 ndeno ndikulota nje ndinamva nyimbo ikulira mkati mwa chechimo remember inali nyimbo ya Kafita Nazare kwa ya ku Malawi so by then dzina lija nditaliona of course ndinatenga mwa chibwana koma chibwana chake chinandithandiza funa titaza dzina lija ndina Sunday litabwera kunasapeza kuti ndinauza a prophet aja kunoti ini ndaona dzina la church koma dzina church sindu zoti zothandauza chani muona so by then mulungu amandikuisa ntchito kwambiri maloto ndeno nditapanga ndaona dzina lija 2016 sinaliwale ndipo ndinamuzaso wina wake nzanga wake timati prophet Elijah Chipata ananduza kuti munaitanidwa ndino dzina lija ndinalilemba nditalilemba choncho inafika nthawi yonena kuti munthu une apapa sopano khala sikukhala ngati zikukhala ngati ndipange bwanji kunasapeza kuti ndinamba ngati 2020 mpena zamba first fellowship mu nyumba mwa mwana wathu mwayi Kanyinji Matthews ntameja corona tavuta ndasigalaja ndife timabisala nkankuku ndikumasonkhana mwana timabisala nkankuku kumasonkhana basi kumabwera anthu aina ku Zambia kumabwera anthu yancha kumabisala kankuku ajasono kachepa nditipanga bwanji ndi basi nthanake kuti akundiperekeza naja achina Matthews aja ndino ndikuina wake makumbuka mati diva chavula kakuti koma papa khala anthu amasonkhana pali chali cha nduti atenti kaonena koma tipange bwanji foti kukumbukirani kumwala kuja sinimalepera kupita mene kuja ndimapita be mwala kuja komanso pano mukhozo khano ngati no kajeni ka maloto momwe munauraja onena kuti munaona chai ikulu khanga rinoka ndikaje kavision kaja kubwera khanga rito zinthu zazikhozo chitika ndipo exactly so it was like pane vose pano nende kupanga noti koma khanga ti zinthu zijabe cheni koma ine ndekha ndimazidelera monet ndino ndapeza kuti kumwala kuja tikusonkhana kwa Kanyinji kumaso mwala kuja nanga sasekala navuta ndapeza kuti tinayima kaye koma pata duso zitakhaza zizira tinayamba kupita koso ndi kumwala kuja peza kuti sipano kula anthu 30 kumwala kuja sipano kubwera anthu 40 komano maiko siyana kuli anthu 40 basi ndipange bwanji koma mulungu sandiyankhula kuti ndikuyamba chalichi ndipange bwanji ndi pamene sopano ndi fellowship imene jai ndinakumana ndi sopano bambanga ku uzimu Apostle Blessings Kaluwa ndi pamene tinapanga connect ndipena kuti no cause you are a servant of God
ndi chimene mungapange ndikukusiyani kufandisi kwa Bishop Jonathan Gondwe ndi kumene muzikatumikira. So my first church imene ndinatumikira ineyo ndi Rema Outreach Church kwa Bishop Jonathan Gondwe kufandisi. After mumwe munautali tumikira kumunaka kanthawi kati sina kale kusuntha itali umonse muna nakhala ku miyezi chabe yeah miyezi kena nomwe tsayambisano mpingo kuchoka kufandisiko chifo mulungu ananisa ndiuzo noti ndiyambe church then kuma fellowship ndi anthu ochuluka ndi pange bwanji basi nakumezanso ndi wina kuti mati twin brother Apostle David Nkata ndi paitalo mizanda Apostle David Nkata ndi nazasegula branch ino ya Hotel David Nkata makhala kufandisiko Hanichu okay ndeno basi mpende mayamba branch kunoko ya Holy Nation tinatumikirapo ndithu kanthawi katakwana ndi pamene sopano Mulungu anipanga lilizo no now it is okay you can go for your bush to cultivate your own bush ndi pamene sopano ndi pesa kana tani kodi 2021 ndayamba church yake inoitili inono sitinaambire pano koma simunambire pano tadusa mzikomo asogolera tadusa mzikomo ya chifukwa minister asogoleri imadusa president yeah minister imadusa president minister ndiyo wawa munaso kudusa kulamulira dziko titachoka Mulungu atipanga okay nakapanga uko kuntunda uko pa mali yake kanyumba kena kodi amasogo matulalikira bijavula chimvula kakudontha ndi basi tikumene kuchakupa kale mwachisomo ndimambika Mulungu asogo ifuna kuti Mulungu amandikonda ya Mulungu amandikonda so titakhala kumene koko mpene noti zimene zapapa nthawi nake ndichoka ntchito fani magwira ntchito ndichoka ntchito basi muona chikwangwani apapa munthu anasiya kalekale upempherapo ndi pange bwanji pamene tipa okay osuzoti panopa munthu nakankape church ina nkapempherapo kena siya kena munabwe ngopanga linovate malungu wako zamwe kuonekera mmene konika munthu anasiya akhala 6 years osapempheraso pano ndichine chose pano chinonongeka panalibe china chose kondoti simalata sinaso zolongosoka tinachose china chonse koyamba kachechi kasika nafika huko kamafika huko aneka mabona bati khozona kuti ndi yaikulu kwambiri wadi yolo anthu even if 300 khozo panga host you can host to have 300 people so by then tinoona kuti anthu akuchuluka kachechi kachepa tipange bwanji tingopanga extend ndi pamene sopano nazonoti tente ngokhazika panopa that's why tipano palepo okay chabwino ai apopo tinali pa history yanu kuvetsetsa kuti muyenda bwanji nthawi zambiri ndimafusa history ya munthu chifukwa choti nthawi zambiri history ya munthu ikhoza kupanga munthu ina wake kusintha pena pake pomwe ali chifukwa choti anthu ena ake panopa ali nyengo yomwe inu mudadutsamo koma adata ya chikhulupiriro kuti they lose hope kuti maybe they are not going to do anything again in their life koma akamakhoza kuonera zinthu ngati izi ili kumavira zinthu ngati izi amatero no mwina ndimayankhula molakwika there is hope foti ngati munthu uyo anadutsa umumu mwina sokona somwe adutsa iye adadutsa molakwika kwambiri usani mundu dutsa ine koma now is a preacher, is a man of God. What about me? I can also do it. So timafuna history for history imathandizira pena pake munthu ina wake maso anthu amene amakuonani azitha kudziwa kuti munthu uyu choipa wachitaponso ndi munthuso naye choipa wachitapo anasiya choipa pano ndi mtumiki komanso wadutsa munzotani ndi mpaka timafuna kuti tikamapanga program koyambira kwenikweni tidzimudziwa munthu kuti wayenda motani chifukwa choti imakhaso ndi testimony kwa anthu ena komanso kwa anthu amene amakutsatirani mwinaso zinthu zinaso zomwe anthu aziva mu program ino mwina simunawuze komanso sazidziwa ena sazizo kodi akula Yesu adutsa muzimenezi kwambiri okay chabwino tingofuna titengeka break pang'ono after ka break tikhati kupitiriza program tikupezaniso mukatha kuonera izi takulandiraniso mu programu yathu yachiwiri tinaleka komwera madzi munatentha muno kwambiri motentha kwambiri koma patakulandiraniso mgawo lachiwiri gawo lachiwiri ndi lomwe loyamba timafuna tidziwe history yawo komanso phatikizaso history ya mpingo wawo koma gawo lachiwiri mulendo wathu waleroyu ndi prophet so tikhazika kwambiri mu office ya prophetic chifukwa choti tili ndi prophet sitingakambe za apostle komano tikambe za prophetic office kuti tidziwe tsitse tili ndi mafunso ambiri omwe anthu timafunsa kunjaku komano lero
tikhale ndi nthawi yoti tadziwe. choyambira chenicheni munthu wa mulungu. Yes. Timafuna kuti tidziwe zoti office ya prophetic imagwira ntchito bwanji. Amen. Office ya prophetic imagwira ntchito munjira zosiyana. Okay. Yeah, that's why prophet wina aliyese yeah, sungalowe mu office imeneyi usanadziwe code. Yeah, for every prophetic office it has got its own code. Yeah, for example, okay, ngati ni umwe munapangazani kuti mudzozo ndinu prophet imunalandira code yosonza kuti iyo ndinu prophet. Yeah, imene makana sisi. Okay. Yeah, that is a code ine ndi maidziwa. Okay. Ka wina kakugwira ntchito akupanga operate munjira yake, kakupanga operate in which way. But I myself I cannot change my code because of that person. Okay. Because every prophetic office it has got its own code. Okay. Yes, and there are many types of prophets. Yeah, of prophetic office. Okay. There are many types of prophets. So that was another prophetic office. Imagwira ntchito motani mu za mulungu. Prophetic judo yake ndiyo tani. Yeah, prophetic office mainly mu ntchito ya mulungu. Prophet warn what is about to happen. Yeah, for most of the time the prophetic and anthu amene amachenjeza anthu zakubweranso kwa Yesu. Okay. Yeah, mainly the prophetic office kuchenjeza anthu zoti Yesu Kristo akubweranso. Yeah, kuwaunikira anthu kuti Yesu Kristo akubweranso. Yeah, and pali zina ndi zina zimene zimachitika. You can give also direction to people kunoti do this, don't do this and do that. Yes. Okay. According mukumvetsetsa kwanga Bible maprofeti analipo mu chipangano chakale. Analipo mu chipangano chakale omwe amalozera kubwera kwa Yesu. Yes. Yesu atabwera prophet amene anapanga amene analinga romalizira sindikudziwa ngati ndi kupanga mundikoza ndino. Koma prophet omalizira anali John Baptist. Yes. Emwe anambatiza Yesu, emwe adanena kuti kukubwera wina emwe oti ngakhale zingwe zake zasooro zake ine singakwanise kumasula. And atachoka pamene pajapo ndikhoza kuti mpaka uzafika mwina kuchivumbulutso usinavepo so pena paka kunena za prophet. So kodi tiziti ni mu generation yathu ino ndizofunikira kuti tikhalibe ndi ma prophet for tizonga kuti Yesu anabwera anasiya ma prophecy onse omwe pano pati kungoyendamo. Kodi ndizofunikira bwanji kuti tikhalibe ndi prophet pamene Yesu atabwera it was like a last prophet in our generation. Ezekoma kwambiri. Ndifunso labwino kwa basi. Lithandizaso anthu ena amene akutionera kulikonse kumene ali. Yeah, generation yathu iyi prophetic ikufunika kwambiri. Because if you can look at it very carefully, yeah, the prophetic now is too high. Okay. Yeah, whereby each and every person he learn where there is a prophetic. Okay. Yeah, so prophetic it is helping many people. Yeah, in this generation, in so doing, muzapeza kunena kuti for example, munthu akozo ndikupasa chisanzo someone can just enter here. Ine ndili kusogolo kulalikira. By the grace of God, muzapeza kuti that person ine ndamudziwa mwa chisomo cha Mulungu. Kuzera mwa Mulungu, that person muna mavuto yake ndadziwa kale. Okay. Yeah, mwa chisomo cha Mulungu. Nde when that person ndikamufikira, when I reach to that person, kuzapezeka kunena kuti kumulungu sula mavuto yake kuti upange izi, kuti upange zinthu zako ziyende bwino, okapena usapange izi, chifoti ndikuona chiopsezo. Monet zimuthandizira munthu uja muzapezeka kunena kuti chimene chimafuna choyipa kuchitika pa munthu uja sichitika. So in short, asogoleri prophetic generation iyi it is helping so much because we are in a generation that it's a favored generation, but at the same time it's a rude generation. Okay. Yeah, the generation is a mineli ya mwano. Okay, nema mafuta kuzanena kuti in this generation we still need a prophet. That's it. Okay, because if you muona ngati muna kuti mwina chifukwa choti ma prophet nali nthawi imene jai panopa siti kufunika so kukhaso ndi ma prophet ya. Okay. So I don't know kuti pali verse omwe ngati pange mwina backup ijeni yoti tikuena kuti munyango ino ikukhabe ndi ma prophet verse. In short, chimene ndingayankhule kwambiri in terms of chapters. For example, if we can go in the book of Amos. Amos. Yeah.
if you can go in the book of Amos, yeah, Amos said by the time Amos he was going through some other things, the king were fighting with him. Okay. Yeah, so Amos said that I didn't know that I'll be a prophet, but I was taking care of the sheep. You see, I was taking care of the sheep. So the book of Amos, it is explaining. Yeah, it is explaining. Yeah, that the prophet amongst us, they are very, very important, and they stand with us, and they stand with you. You see, even I myself, that's why I have got my father, my spiritual father, Apostle Blaise Galua. He's a man that is standing with me. Yeah, so every person, either you want it or not, the prophet, they are needed. Okay. So pali azitumikiyena omwe akumatsegula mipingo kufuna mwina makamaka prophetic jeni kufuna mwina kutchuka ena kufuna ndalama sinza kuti muli ndi uthenga utani pali chichonse choti kamene mukhoza kuyankhulapo chokhudza nkhani imeneyi oti anthu amene akupanga akutsegula mipingo chifukwa chofuna kutchuka ena chifukwa chofuna ndalama? Uthenga wambiri umene ndingayankhulepo kwa such kind of men of God, I mean, mwina kapena kuti they don't have a vision, but what is their aim, and you're not mwina kapena kuti they need just to benefit from the name of God. My advice that I can just advise those men of God, we cannot stand here to judge because the judgment is for himself. Yeah, but this word, this voice, I think it is reaching you wherever you are, men of God. Yeah, it is very important if maybe you say you are lacking of something in your life. It is very good just maybe to reach to those people, or maybe to go to those people, they can just support you, or else if you just look for something else to do, so that maybe it can support your family, than just opening the church for the sake of opening the church. Yeah, because I see that nowadays people, they are opening the church for the sake of them to be fame. Yes, yeah, that's it. Yeah, them to be popular, that everyone must mention their names. Yes. Everyone, that like just for the lack of money, that Exactly. they need the money. Yeah, it is happening. Because on their preaching, what they need is just like money, things like that. How do you see it? What happened most in these days? That's a good question. Yeah, they are there, and surely their aim is just to feed their stomach, and they don't have a vision. Yeah, because a man of God to open their church like this one, the way it is, man of God, it needs the Spirit of God. Okay. Yeah, it needs the Spirit of God to lead the church. Yeah, for example, man of God, I'm a prophet by the grace of God, but also I'm working. Yeah, you see, I'm working. I also want to ask that is it good to a prophet or the man of God to work, or he must just be in the house and just do things for God, or you have to also to work? Man of God must work. If he is not working, he need to find a business. Yeah. Every preacher must work, or he must have a business. Yes. If I think you are hearing me there. That is if God has said so that he stop working, because God can speak only when the church is stable. Yeah, when the church is stable, there are financial helpers. But you find that another church, like the church members, you find that they're living in the mikuku. Yeah, they don't have nothing. Yeah, even they are coming to church without eating. But you find that the man of God is not working. He said, those people, they must support him. How do you see that? That is not good. That is not good. Man of God, you are here inside the church. I will tell you that in this church, if you can see how beautiful it is also my effort. The members are doing their part. Akupanga ndi kumbali yawo. Komanso inenso kumbali yanga ndikupanga mnomo. Okay. And I have got a charity program here. That charity, we call it Worshipers Charity Field. It's a department imene mathandiza anthu. You see? Ngati munthu angasegule chechi for the sake not kuvutisa anthu anazimwoti na makhala lesi. Ndipo man of God, thank you so much for chafuso limenelo. Man of God, my battles amene ndikumana nawo ine munomo azitumika makambirana za ine. Of which tilipa air we cannot say. Yes, it's also my next question that I want to ask, that in the churches like nowadays, there's a politics in the churches. Too much. And there's
things that sometimes you can ask that, 3 days ago I was talking with another friend of mine. Yes. He's in Cape Town, but we go same school. Yeah, now he's a preacher. Yes. But he was telling me, I was just talking with him, just asking him about how church goes. But it was like, you know what, man of God, in the churches, it's where there's a lot of battle, and where there's a politics, it's in the church. Exactly. Tell us your experience about this. Man of God, that's why, as you can see me now, in short, if I need, I've got a man of God who can stand with me, is my father, my spiritual father. Okay, you have a spiritual father? I've got a spiritual father. Okay, yeah, just answer the question. I have another question for the spiritual father. So, and if there is a man of God who stand with me, is I call him my brother in the spirit, Apostle Ngwira. Okay. Yeah, so I'll go straight forward to the point of politics in the church, in the ministry, actually. Man of God, I'll tell you here, a snake wanted to bite me outside there. Outside here? Even I can call one of my sons there, they can tell you. Man of God, I've been finding charms. Mankwala kuniponyina was to make. In the front, in outside their yard there. In the church? Outside there. Outside of the church. To find that there are charms there. So you can see those senseless politics that they are doing. The reason why they think kunoti mene zikuchitira papamu ndekuti munthu imwina kapena kuti zake zikuyenda. But without knowing, to see this big church the way the church is. When they see people coming here, they think So that's why they have got they are creating groups in WhatsApp whatsoever. Talking about Prophet Matthews whatsoever. So is it true that people, they say that some other men of God, they go to Sangomas to seek for a power or maybe to restore other people? Is this true? It is happening. You believe on that people they are doing that? Me, I don't believe on that. No, I said when I said I believe, I said like you have like a testimony. It's like when I said you are believe on that, which means it's like you have a testimony that people there you have heard somewhere or you have seen those kind of things happening. And I can on that thing I can say yes. Some that's why at the first you ask a question concerning there are those men of God that are just in the ministry for business. You see, so those are such kind of men of God. They can use their own power. You see. Okay, so the power that they are using, that they are like we can say the fallen power. Yeah, that's it. What they use it for? Is it for controlling the members that they can give them more money, or members they can be scared of them, or? The issue is man of God. Okay. And what I can tell you is, don't just see the churches. Yeah, some people they have got their own beliefs, and those beliefs, you find that there are some people, they want to kill the mind of people. Okay. That's why I always advise my sons and daughters here, before you come to any church, you go to any church. Ask first the Spirit of God. Okay. Yeah, because the Bible says that in the church, a lot of things are happening. Too much. People there. I remember uri kumunsi kuja. Pali mpingo mwana sauchwe zina. Yeah. Kwa mpingo mino anthu amalodzana. Chifukwa kulodzera naru uchairman udindo wa chalichi. Yeah, suchitika. Oro kumari kubwera mbusa. Mbusa amari kumene ufika pa malopo pa chalichipo. Futi kwathu ndi kunchewi. Pa mission nditu wa mission. Kumari mbusa kufika pamene popo. Akakholi ndi mwana anthu amazora mbusa uyu ndi mwana sakhalitsa. Akamati no mwana usunzo ndi ndosa khwima. Ndizomwe ndiwona uri zinthu zikupitirirabe mpaka pano kuti anthu mpaka kumapanga mankhwala. Koma mu chalichi munzina lona kuti akutumikira Mulungu. Mukuziona bwanji zinthu zimenezi? Zinthu zimenezi zisi kwambiri. Akristo ambiri akusokonekera so chifukwa cha ife azitumiki. Kristo ambiri ma followers akufoka kapena kunoti akusongera chifukwa cha ife. Ndi chifukwa yake most of the time ine ndimayankhula kutenda kunoti usabwere kwa ine chifukwa choti noti kapena kuti wangomva gokonko ayi koma mfusiso kwa Mulungu.
kuna kuti kodi nkoyenera kuti ndipiteko yeah. Mone chifukwa chake ne muli apa ndimavomeza kukhanda anthu 10 ka kunjako anthu ayangula zotani koma ndimavomeza kukhanda anthu 10 as far as pa anthu 10 paja tikuyenda mchimodzi mone komanso ine ndisakhale vuto kwa anthu aja komanso anthu aja sakhale vuto kwa ine mone that's why pali nthawi imene munthu umapemphera komanso pali nthawi inake imene munthu umagwisa ntchito nzeru ndeno pa nkhani yache zimene zikuchitika pa zoti kumagwisa ntchito mankhwala kuma machalichi kupanga izi machalichi izi zinthu zizi ngati wina akakundimva kulikonse kumene muliko zinthu izizi ndi zimene zikumasokonezanso anthu ambiri akhristu ambiri mona muzapeza kunena kuti mukuwasokoneza miti else you are imparting mizimu ina mwa ana aja mona ndiye kupeza kuti achoke chechili apite chechili achoke chechili angoenda machechi moja cheni si uziko wai wina akanasokoneza ndichoncho. Okay, ndi anthu amene ali kunja kwa kutonera amene ali machalichi mawu mwe mukwauza kuti before pita ku chalichi chifoti ku machalichi muli zinthu zambiri zosokonekera adzamba pempherake kwa Mulungu Mulungu aonetsere kuti akhozopita kapena sangapite. That's it. Ndiye message yomwe mukwapatsa. Ndiye message imene ndingayankhule ndimene nga before usanabwere ku chechi chifukwa chechi si cha Prophet Matthews ya monet pako kadzina popo Good Worshipers International Church before usanaponde Good Worshipers International Church umfusa ke Mulungu ndisanaponde kumene kuchako kodi ambuye mukupezekako osangoti foto wava kuti kula prophet gokonko ayi sikose tikodzaza kunoti ambuye aliko ayi. Okay, ayavuta kuva. Sono nakudulani mafuna ndi wovetsetsa pokhudza pa ma spiritual father. Yes. Mwana kuti muli ndi spiritual father one. Too much now. So I just want to ask, can you not like a preacher work and do the work of God without a spiritual father? Zimata kuteka. Okay. Yeah, zimata kuteka nditu noti it can happen, you can operate, but there are some other burdens. I mean, akufuna noti someone who can remove those burdens. Okay. Yeah, a man who is a little bit spiritual than you. Okay, which means but according to you and spiritual father sibwezi mwina muli pa for spiritual father onda amene amakuuzaniza mbiro rai mwakuti. That's it. Okay. That's it. Nde kufunikira kwa spiritual father kumene. That's a very important kwa spiritual father. Even ndimachita kuuza ananga unoti agogo ana Apostle Blessings Kaluwa is a man he lay hand on me. Kuti to activate the grace. Yeah, without him I couldn't operate some other. Yeah, anthu ena manena kunena unoti bambo sizofunika Mulungu chanchani akulu simungaone Mulungu akuyenda. Simuzaona Yesu akuyenda tapo. Koma Yesu akodutsa somwe bambo anga kuzimu ajakalowa. Nkukuyankhula. Ndikuyankhula. Komanso akodutsa mwa inu nkuyankhula ma church members. Ma church members, that's it. Nkhani naso mwe kuvuta machalichimu ya chopereka seed. Yes. Ndi tithe. Yes. Imene kupangisa so kuti anyamata ambiri adzingodzuka ayi ndine prophet ine ndiwakuti chifukwa cha seed ndi tithe. That's it. Umazivetsesa bwanji zimenezi? Izinthu izizi. Amene malimbika amakokomeza of course zinthu izizi zili m'Bible muja koma vuto anthu akuzikwa kumeza kwa vuto anthu ena ake akuyikapo sinjiro. Yeah, akuyikapo sinjiro akukomeza kwambiri mwachisanzo atsogoleri muli apa pam munthu amene ali waulesi kulimbikira pa kugwira ntchito ndi munthu amene samakokomeza so kwambiri nkhani zazopereka so machalichi mwachisanzo tithe sungakakamiza munthu apereke tithe. Okay. Ngati asakufuna peka tithe yo koma ngati munthu amavesesa Chikristo aye kama principle ya Christian tithe sungayimisa koma sunga mpange push munthu uja if he doesn't understand or he doesn't know or he doesn't mapitiriza kuzokhuza za seed ndi tithe kuti alesi amakutsegula chalichi chifukwa cha nkhani za ndalama. Yes. Ndi amene akumaziko komeza kwambiri zinthu zimene kwambiri ine man of God muli apa pamo ndimachita kunena kuti munthu ngati uli munthu amene Mulungu anakuitana Mulungu yekha amapanga njira amatumiza anthu oza kupanga support. Fori machechi moto zafika mpaka pamafuna pamanena kuti ayi Mulungu wandiuza kuti ndipatse salary yako yonse, ayi Mulungu wandiuza kuti ndipatse galimoto yako, ayi Mulungu wandiuza kuti paka anthu asauka nadzo kumadabwa zonena kuti no kuti Mulungu wake ndi utiyo munthu akuyankhula kuti mpaka munthu akatenge salary yake yonse ali ndi family ali ndi ana pakhomo koma akatenge salary yake yonse
ya mwezi wose akapereke kwa man of God ayi muzina kuti mulungu wayankhula ayi amene si mulungu sali nchisokonezo yayi ngati mulungu anganena kuti atenge salary yonse akapereka kwa munthu sonse mulunguyo munthu champangira kale njira tsono panopa tiliza ngati mwina akuonera panopa munthu wina wake wauzidwa ndi ajenake abusa ake kuti utenge zonse uli nacho galimoto yako ndipatse nyumba yako ndipatse mulungu akutero mukhoya mpatsa maotani inu amene mukundonera pano pamu ngati kutheka mwina abusa ena akanakuza mpono kuti mulungu andiyankhula kunoti utenga galimoto kapena tenga salary yako yonse ndipase iwe kuwauza kuti okay ndathokoza chifukwa inu ndi mulungu amene wakuwuzani ndipemphera nanenso mulungu andisimikizire akwauza choncho ndi simwano kwa simwano umenewo chifukwa chonena tiyani nkhani iyi ama CD anthu akumayipanga interpret munjira yolakwika imene kumapanga so chifukwa ndi imene so yapangisa so kuti matchalichi achuluke kwambiri kwambiri kuti ngati pali sukulu kuyambira block 1 mpaka 8 block iliyonse ili ndi mpingo wake ena kupemphera mamawo ena madzulo ena mama koma tosefe kuonetsetsa ndife akhristu pabepo muone mamuzilemu amankhala kuti ngati ndi church imodzi koma ife akhristu ndamene kukhanga lusila kuti zulono chisawawa too much and muzapeza kunena kuti mwana chauzimu chenicheni alibe and maitanideyo sanamvesese wina kanangomuza kuti wewe uli ndi cha uprofeti kana uli cha apostle basi ndukasegula church kungogula kasuti basi aro mangatai basi yani ndine prophet ai tamvesesani kai chinthucho chenicho muchimvesese tauzana anyamata fori tachula kuti anyamata pakati panopo anyamata kumene mukundimverako zinthu zimusathamangire ngati mulungu anakuitana ninuyo anakuitanani nthawi ifika chifukwa chonena kuti zothamangira izizi that's why muzapeza kuti mwayamba timipingo kandeu kakang'onong'ono kuchitika mkatikati mwa mpingo chamwaseka monet as a result ngati mukuona kuti zinthu sizikuyenda mu mpingomo so nomwe akapanga acquire ma powers kumbali ina kuti athandize mpingo zesona maononga anthu ochuluka chifukwa kuti anthu kunjaku akuti anthu amene aononga chikhristu kwambiri ndi maprofeti amene angodzuka mu generation yathu ino ndi amene aononga kwambiri chikhristu kuti mpaka kufika poti anthu uno omwe ngati azigogo wathu kumudza amadziwa chikhristu kuti tikamati kupita chalichi ndizo mwezo kumachita masiku ano omatha kudabwa ziti ndi chikhristu yake ndi chiticho mwachisanso anthu amene ndimatumikira muno mnda akuluakulu that's why ndimakuza ndipoyambira paja kuna kuti pali nthawi inake kuti munthu umakhala ku uzimu koma pali nthawi inake munthu umakhalanso ku nzeru monet munthu akhoza kukuyankhula chinthu chonena kapena kuti is negative ndi chenichenicho koma wekhatu pikachiona dikena kake ukhoza kukadziwa nota komano pajapa monet sungangovomera china chichonse koma sinanga kumanena kuti mulungu wayankhula ndenanga mulungu ari mulungu wandiyankhula ngola muchali chingari muno mulungu wandiyankhula inu lemerani mupeka 1000 rand inu mupeka 500 rand inu 200 rand mulungu wandiyankhula ndasoni manena kuna kuti amfusa na usamfusake mulungu kuna kuti okay ambuya kuyankhulani okay or even osauza abusa acha iwe kupita kunyumba uchanso ukapemphera mulungu amankhumaloto amankhula ina aliyese koma chabe zimene makamba zija unoti understanding ya maloto ndino anthu ambiri amene achinyamatawa awama akuti ndine prophet ndine apostle fama ina amene akuzimveka anthu ndamene kama kala anthu ena akanoti mulungu anaita na ina prophetic that's why makuzani paja unoti pali ma prophet mitundu pali ena ake ndi office pali ena ake ndi gift yake monet that's why mzapeza mchechi mjamulisa ma prophet ma silent we call them silent prophet ma silent prophet and ma prophet amene mulungu amangoyankhula that's like Abraham he was a prophet monet komano sana imeko pa altar kapena kuti ndai prophesy mona but God was calling him as a prophet kani yavula ruma chaichi ndi I prophesy ndikuona iweyo munthu uyo sakugwira ntchito olo mwina chabwino olo ganyuyo apalibepo koma kuti ndikumuona iwe utalemera ndi zimene zizi ayi mafotokozana ndi imene kunoti zimene zili zomwe zopangisana kuti no nkhani ya ndalama yomati mwina ayi ndikuona iweyo mulungu akudalitsa ndikuona madalitso ukukula nyumba ukukula chanchani ukugwira ntchito yabwino koma kuti zonse zitheke udzale seed ya 200 kodi zili mulungu panopo sanduka no jukebox yoti silake gambling kuti ukapanga gambo 2 landi upeza 3 landi imene timenso kononga nkhosa zochuluka machalichi okay
amene mukutionera panopa konse kumene muli chimene ndingangokuza nkoni choti ngati wina wake angabwere kwa inuyo kuona kuti Mulungu andiyankhula musanasimikizike zimene munthuyo musanatulutse kapena ndirama iliyonse imene Mulungu wake wamuyankhulayo pakufunika kwambiri mupange sense spirit or else mupange test spirit kodi spirit imene ndi Ambuye ya chifukwa asoge mlonda kumanda anthu ambiri amabwera munomo amandiuza and for example azapezeka kunena kuti ma anointing ya wina wake tu anandibwesa ndirama munomo asogole mune apapa ati ndifuna anointing munthu janatulutsa ndirama yokwanira 500 ati ndifuna anointing ndini I was shocked not kodi chiwitika nchani ndifuna ndiyankhule za sidizo ndeno atatulutsa ndirama ija 500 nanda bwanji auti ndifuna anointing ndikuti koma ifeyo anointing sitigulitsa mona koma ifeyo ya anointing yaso titi yankhula tango chita changu changu okay CDA nkhani yake ndino noti Mulungu kuyankhula kuno kuti muliona akandipasa CD Mulungu dakoza kuyankhula sitingakane koma Mulunguso alimayankhula pamalo pake ndi nthawi yake yoyenera kuti endiso Mulungu poyankhula makati munthu just wamona kuti munthu kutekera ali nako ya koma ngati munthu kutekera alibe Mulungu angulanga Mulungu mpaka munthu agwa mu karabira machonisa mpaka Mulungu ayankhula abusa wayankhula Mulungu Mulungu sala kuisa yaye Mulungu ngati wakuyankhula za munthu chisoti munthu jali wewe equipped ndiye chinthu chinaso ndi yomwe nkhani muna yambayi ya anointing materials chalichi ngati anthu ambiri akukhangata kupanga nkhani yake makhala imene ya seed tithe ndi nkhani ya anointing oil kugulitsana anointing oil chifukwa chomwe ndionera kuti ndikugulitsana nkhala mati it's just a contribution mu chalichi koma ndi maneno ndikugulitsana chifukwa choti mwachitsanzo ngati anointing bottle ili 50 rand mwachitsanzo anointing oil ngati bottle tatengali ngati mene ili adzouza ni 100 rand bottle li kapena 50 rand ndi botolo loti munthu wangotenga nkukagula botoloko kuthamu madzi kuchoka patapo ya pa nyumba pake ndikupempherera ndikuona kuti iwe ukakhola kugwiritsa ntchito madzi awa zako zonse ziyenda pamene yeyu mwina akumuza munthu kuti amukudwala tatenga ni madzi amene wawo mudzikamwa zanu ziyenda pamene munthu amene akunena zimenezozo akadwala akumwa mankhwala akupita kwa doctor chitetezo ndoti akuyenda ndi chitetezo chokwanira ndithu pamene akuwapatsa mamembala ake botolo khanga rino ngati Mulungu wake sakunkhulupirira akuona kuti mamembala ake onda amene azinkhulupirira iye asankhulupirire ndiye pomwe ndiona kuti ndikugulitsana si ndiye kuti kapena kuti ndikungothandizana foni ngati akuti 100 rand botolo ngatili munthu uli ndi 95 rand sangakupatse botolo isikuchitika ndithu sangakupatsana kuti ndamano achani yashota kusonyeza kuti it's a business in the church sticker anthu kugulitsana ma sticker 50 rand kapepa lako akugulitsa 50 rand iwo pali nkhope ya a prophet ndi materials a chalichi 50 rand ndilibe ndi 40 rand sakupatsa sitika kusonyeza kuti ndikugulitsa ndithu kumeneko chifukwa chinthucho tikamati chinthu tikugulitsa timakhoti chindi mtengo tikapita ku shop timakava zoti sugar yo 1 kg ndi mwachitsazo 1 kg ndi 20 rand tingoyekeza mwachitsazo ngati uli ndi 19 rand akuza noti yashota ndi 1 rand sungagule so ngatiso kuchali chiso tikutenga so chomwecho chibwesa nchali kuti sticker iyi ndi 50 rand kalindalayi ya chechi ndi 50 rand iwo uli ndi 40 rand even uli ndi 99 sanga kulole fora kuti ndalama jasina kwani which is selling in the business in the church ndizisundu zomwe zikupanga so azichiruka nkhani imene mayona bwanji ya anointing material kugulitsana anointing material ma church in terms of anointing or else water we call it anointed water anointed water I think about naneso ndikulongosoleni bwino man of God asogolera muli apet asitumikiso amaonongeka chifukwa cha anthu anointing man of God ngati mwachisanzo inese ine munomo ine ndimangopereka ine ndimangopereka anointing mwinayo ndi mwamona we uyali apa amene ali apa
ine ndimangopereka. Okay. Koma ehe tikozomugwira kwe mukomugwira mazalo kumugwira ari wambo nyenjemera muntu. Yeah, it's olive oil. Olive oil. Amende tindamira. Kodi ndokuti anointing sungagwisa ntchito achina ajeni cooking oil mweti mapikira awali na ndiye. Zimatoteka. It depends instruction. Utasema makuza ndipa jona aliyese mbusa ali ndi kodi yake. Amene mwanga tikodi ya ineyo ya monet ndiko mulungu akonduza unoti jeni ka muko zotira ku mafuto odzola. Ka mafuto amuko wapikira. Pali mafuto lilonse. Koma it depends. Okay. Mona ndi point yo kulisa anointing. Anointing good amene ndo ushopo. Ndo ushopo. Wabwera bwanja. Kurapezeke muno wabwera bwanji. Ngani ndimene unoti kushopo wachoka kushopo wabwera kuno wakagulidwa. Mone. Ndeno zija ndi makamba zionoti anthu ena ifuati asitumikene fa chosagwira zinchito. Mone. For example, ine sininganene kuti anointing ndagula ndine. Ayi. Alipo member amene amangozipereka. Amagula izizi. Amagula ine ndimapempherera timagawa. Okay. Yaha. Koma ndikanakhala kunoti every day ndikugula ndeka ntumbamo. Chikanachitika ndi chani? Mukanafuna kuti ndalama mugulirayo izibwerera monso ntumbamo. Kuti ndikaguleso wina. So amene amagusa anointing, right? I don't blame them sometimes. Monet. Amafuna kunoti in another way, man of God, asogolera muli apet, is a way out. Umapanga so invest kandrama kamu church. Monet. Chifukwa ka anointing. Koma chimafuna nchani kungwauza anthu aja kuti tikufuna ndalama tipange chao chakuti mu church. Sanga pange. I've got experience. Ndi njira bwino nokwazo kuti gulana anointing. Gulana anointing. Zanu zisintha. Osati zanu zisintha. Koma gulana anointing iwe. In another way out. Muzapeza anointing mina zibusa usasisi makhuza. Koma is a church fundraising. Ina sapanga fundraising church. Koma they have a way out. You're not anointing aguliset. Kandrama kaja kapita kutumbaso church. Koma ena kandrama kaja matenga. It's a mistake. Okay. Yeah, ine ndikunena kuti anointing yesi nagula ndine. Anagula ndi anthu, amagula ndi anthu church muno. Then muno wina akafuna anointing timampasa. Ndimafuna ndikufuse. Yes. Kwabwera munthu akuti ine ndikudwala. Yeah. Nthupi sinopeza bwino. Yeah. Ndimafuna mundipempherere. Yes. Ndene mwampemphera mwampatsa anointing. Yes. Kuti ukapangeza kuti zakuti. Yes. Kodi ma instruction omwe mamuza munthu akapangewa. Inu mukati madwala amagwisa ntchito so instruction omwe agwisa ntchito anointing ote omwe kapena magwisa ntchito njira zina. Munthu for example wabwera. Mwabwera ndi nthenda utafuna munthu cha machiri. Mwachisazo ngoti mutu ukumpwereka mwina mutu wampwereka kwa 4 days sunachire. Yeah. Mwampatsa anointing oil. Yes. Udzika paka pa mutu. Nde after kumpatsa kuja inunso mutu nkukupwerekani. Zomwe mukufuna zanizi inunso nkukuchitikirani. Mukopanga sozo mwe muza munthu akachite ndi anointing oil kapena ino mupita kuchipatala mukakuma ndi doctor. No, it depends which the spirit of God has whispered to you. Okay. For example, that person umamena udwala ndi mutu, it might happen. Not that person muna instruction about that anointing oil kapaki. Muna kotika is not anointing oil, but anointing water. Yeah, I'll pray for water. Muna to water madza chakatani kazito kumusu. Muna it depends. For example, if God can say ine mutu mupena ke pakuwawa. For sisi madwala to. Ti madwala nditu mukunda awonde ti mutu. Man of God amadwala. Amadwala nditu. Asamana ameya ti madwala nditu. Mone. Paka mabiro kaona ndi doctor kapena makhauti mangozi. No, sikawiri koma timapita. Mapita kuchipatala. Kuchipatala so it's not a sin kupita kuchipatala. And wina kamene undiva ngati wina kana kuza kuti usamapita kuchipatala. Imene ndikulakwa. Yeah, kupita kuchipatala si chimo. Ndichifuna ni munthu wa mimba ujakhala ndi mimba. Amakachitira chechi. Amakachitira kuchipatala. Chifukwa chani? Mpelemo you can see kunono tijeni madokotala ndima ndazibusa somewhere timakumikizana. Yeah, zilingati police station. Everywhere police station expect fire station ikapa fupi. Yeah. Monet. Why? And amene maendera remote. Amagwira ntchito remote. Yeah, nde wina ka uzimu kusazimvesesa bwino za uzimu zizi. Wina kama te usamabiro chipatala. Wina ka usamabiro anthu ambiri afa chifukwa zimene ziso. Just minutes, okay. Yeah, pali nthawi imene kuti dzanja la Mulungu lifunika pa monet. Mwachisanzo munthu jali chilonda papa choti wachita ngozi. Mupita abula chechi? Apita kuti. Akwena utapita kuchipatala. Yeah, so zimakhala yoncho masogo. Okay. Ifeyo tonoti tamva zochuluka zambiri. Amen. Ndeno pala zitumika amene akusokeretsa anthu kapena amene akutsegula chalichi. Yes. Mdzina lofuna kupeza ndalama. Chichewa choveka bwino itsilaketi haso. Anyamata ngero amati haso. Kwambiri. Ngati haso noti akapita chechi kuchobwerako kukhala pasi nkuwerenga ndalama ndakaza kuti kodi lero tabwerako motani.
tapanga ma 1000 ai lero nde kunali bwino lero because oti wika mari kaleso jonji mulindu utenga urani kwa nyamata amene amapanga zimene zozo ka uziti mulungu anakuitana komanso chinacho chimene chimachitika mano asogole muli apeti anthu ena ake mulungu amakhala waitana koma chifukwa cha zoonera kwanzawo monet kuzapeza kuti mulungu munthu wayamba bwino kumusatira mulungu bwino koma muzapeza kunoti chifukwa kuti waona kuti chechi la wina amene likupangira kuti chisisi yake ndi chani mana kuti pawina anandipeza direct twini kunena unoti ineyo ndimapita pasi pa nyanja kapanga kwaya mphamvu amapita azitumiki chifukwa cha zoonera anakuza nokuti amapita pasi pa nyanja ukapanga kwaya mphamvu ali ndi chechi yayikulu munthuyo ali chechi yayikulu kwa basi sitingamutchule ali mu South Africa mwamuno ndo ku Malawi kapena ndo kuti amene swa ku Malawi chechi yake ili kuti ayo sitingachule ndipo anachitondiuza live ngati ukufuna so namuzonoti ngati kunalembedwa kuti mpingo uzakula koma ngati sikunalembedwa kuti zikhale choncho zikhale mezili kusinzo ndizoona ali ndithu kuti anthu akumagwisa ntchito mphamvu zakumadzi mu nchalichi anthu aleka kuopa mulungu oti mpaka afe mabwetsa foreign power kumagwisa ntchito dzina la mulungu zikutheka ndithu machalichi ena amaichera ngati Yesu Kristo koma si Yesu amene tikumudziwayi that's why John maota usanapange step pa ota inaliyonse ya munthu umfunse kaye mulungu chifukwa chine kuniwe ngati cholalika mwa mphamvu ja man of God ma revelations munthu akuyankhula zimene zinthu zikugunda kumtima koma umfunse mulungu kodi ndi chicho ma deliverance umachitika aliko ma deliverance oti mulungu kuti zimachitika ndithu komanso pala anthu ena ake chifukwa cha zoonera kanchidwe kamene kakuononga anthu faking prophecies and faking healings in the church now. It's like the food for the day. Every time people, they're faking prophecy, they're faking like even testimonies, they're faking like kumafika nthawi yoti mwina kumachita kambiyana ndi anthu noti mukaneneza kuti za kuti munamize kuti ndinodwala pa wheelchair koma munthu ndo abwinobwino that's it zikuchitika munanene kuti munkadwala pano pamwachiritsidwa yes zikuchitika munchalichi zikuchitika kuzitha kwake ndi kuzitha motani zinthu ngati zimenezi zikuchitika ndithu kuzitha kwake ndi kuzitha motani izizi kuzitha kwake kwambiri man of God one asogoleri pafunika kuti mulungu atithandizire tipembezelepo komanso ngati mopempheramo ziphunziso ngati mumachalichimu nanga si what will be needed is kupanga transform ma mind ya anthuwa mwana zitithandiza bwino kwa basi mkatikatimu ngati we have got anthu mchurch mwakomo have a teaching chifukwa chimene chikuvuta kwambiri anthu akumathamangira kumene kukuzaza mone kumene kuli anthu ochuluka kumene anthu athamangira akaona abusa kuyenda chigamoto chachi ndipina kutani kuti akuthamangira ngati ndi koma ngati for example ngati menda valera anthu ngati ndi mbusa mone ayiwa ziti aziyang'ana zimene akuyang'ana iwo ndi pakati pa mamembala ndi azitumiki olakwa ndi ndani pankhani imene tikobulema ndani pankhani iyi kwambiri tikobulema munthu amene amasenga iye kaonota anayamula vision chifukwa vision anthu asali kumbuyo kwangako chimene ndingasite ndi anthu ajandira ndikodi andisatira mona so ngati ine ndikulowa kubo that is to say also those people apitaso kuti kodi bombo so the first person vision career ndi amene akuyenera kupanga dig anthu akupanga transform not no to change their mind for the church achuluka kwa ma church ndochepa to say the truth asogolemula apa bet ma church ndochepa in these days mukamati ma church ndochepa neso nditakuvetsetsa pamene pofoti panopa kuti tingoona division lokhaino ma church munaoni 1000 akhoza kwana mchechi muna 100 muna sokudutsaso division lokhaino yes what about the whole South Africa ma church ikhoza timezi ziti khoma ngati muna kuti ndikunokoka koma even ku Malawi too much now ma church ndi palipo sali sakangota kadzuka kutsegula church yake akangwankho ndaka zake ndine prophet chimene kwambiri ndikuyathanda kwambiri kuti ma church ndochepa asogoleri muli apa pamo one kuti ino mukaona kuti ma church ndochepa one day just visit my church katikati mwa service mukaona what will be happening there
I remember I follow you too much in terms of another man of God said in terms of even a dressing style. It can also speak notaka church in moyo. Koma machechi ambisa kupuma. Machechi ambisa kupuma. Monet. Sakupuma ifika chani ma activities ochitika within the church. Church, yeah. Monet. Zikumone kila tukunona ati aba bali kumfa kwa palibe umoyo. Nkhani na mafuna nditakufusani. Yeah. Mumaziona bwanji zizomaitana anthu oyimba mwachitsazo kumudzi kuja. Yes. Tindo oyimba. Yes. Omwe sayimba za gospel. Omwe amakori omwe aja akuyimba kubala. Abwerako kubala kuja. Omwe aja mwaitana kuraza kuimbeni mu church. Mumaziona bwanji zinthu zimenezi. That's why ndimakuza na sobe noti pali oyimba wonderful. I think I'm up in a studio mutithandiza pamenepa. Pali oyimba gospel. So oyimba gospel osamayimba gospel. Okay. Ngoyimba gospel masayimba gospel. Masayimba gospel. Okay. Mkongo bisalira. Okay. Masiku ano oyimba gospel wawa. Nyimbo zao zetu zikumaja sacha uzimu cha anthu. Yeah, if you are watching me wherever you're watching there. Mamoto ochuka kwambiri ochuka ina oyimba gospel. So seta amena amagwisa ntchito zina lenene la Yesu. Even in terms of the teachings, ndimapusa nanga kunena kuti musana ve nyimbo za gospel zizi. Ngati so if you are not careful, it is also eating your spirit. Okay. That's why muzapeza not oyimba gospel akupatiza ndoimba secular. So kwiza na palipo. Monet koma kuti muwauze akala ndi ma backup voice. Kuti amene usayankhulira lako panga sokumvisi wewe. Ndi uyimba secular akubwera mu church kuti muli church ati tikopangira pamodzi kuti fana kuti munthu akuimba za dziko dzuloli okachezera kubala amakemba ku pub ena anthu anali kumene koko kuchoka kumene koko mmabwake akuti abusena amwiranitsa ali ku church akuyimba ku church eni zomwe zikemba ku church azikemba zomwe amakemba ku bala kuja ndezungufanso church also ndi bala. You can see there church also ndi bala. You shall see them with their fruits. Yeah, that's the fruits that we have to talk. Now that's a fruit. Sanga anthu amatenge kuti poti ngochuka ndoti alibweretsera member ambiri anthu poti tikone oyimba wachoko malayi wochuka kuti India business man of God initially time munomo church mo ndi makanda and 6 munomo mona, but I didn't give up because I know the vision that I have. Mona, by the grace of God, mona mulungu God restores us. Mona kunazo vinoti church kuzaza. Mona. So the thing is vutola antu the business people they just think of themselves. They don't think to do the work of God. Mona. That's why they are akupanga invite antu achikunja akupezeka mchalichi. Antu achikunja akupezeka atakaimba ku stage. Upe tota abusa amalalikirako kupezeka muntu tota kuimba kubala zolo. What kind of the spirit many call church? Let's not just lash. Kuno the church langa lichuluka. Whatever God has started, He shall finish it. Okay. That's it. Mmalola kuti azibusa anzanu azibwera ku church kuno kuzalalikira. Ndinkalola koma sindilolai. Chifukwa cha? Sindilolai. Chifukwa cha? Chifoti mabato amene tukumana nawo mipingo ndi within masitumiki. Aziputuminteza sotumira kubwetsani sonkhondo so mu church mu. Much mabato amene ma minister ambira ku azibusa akumana ndi zinthu awo. Muone chifukwa cha zitumika nzawo. Kumanena kuti ndi nzanga. Koma sanzango just nzakoja aliso ndi nzake. Akaona china chake kuno kumwina chikuchitika munomo. Akozolumidwa ndi nzake kubaya go and destroy that person. Asogole muna papa ndakuza noti ma WhatsApp ine ndi manklidwa. Ndipo zoti kugona yote abusa kuti akamba zaine, akamba za kumaji I'm a man of God. I cannot follow that one but we fight with a spirit. Yeah, koma ine ku church munomo ku pulpit iyi yaine. I don't accept any man of God. Even ana anga sakuchira pulpit yanga. They use their own pulpit here. Yeah. Koma iniyo matopita machechi anthu ena? In the church ndinuma church amene mapita owerengeka. As I said, mapita kwa my brother Apostle Liwo Ngwira Oliven. Yeah. And I like also kupita so church kwa Apostle Nkuna. Okay. Yeah, Oliven is yeah. Like pakati patunali ndi union, pastors union, timata kuendana within. Yeah, komano ngati mulungu sana vomezo ndipite ku pulpit kwawo, I don't go. Okay. Yes, man of God. Ayi. Ifeo tuona kuti tathokoza kwambiri. Tindiza mbiri koma tsiku limodzi sitingamalize zonse. Tikukhulupirira zoti zomwe mwatipatsa lero anthu azitsatire. Komanso anthu zimenezo ziyende m'mitima mwawo. Chifukwa choti sindimayembekezera kuti prophet akhoza kuyankhula zomwe mukuyankhulazi.
chifukwa zomwe ndimayembekezera kuti ndidzava kunoku yes ndi mabaka apo kuti ayi mwakuti mwakuti ndayendapo ine machechi ambiri yeah machechi ndayenda and ndimathokoza zoti kapita chali chimathokoza zoti and ndimathokoza zoti okay izi zichonchi amen koma nthawi zambiri azitumiki ambiri yeah amabaka apo zinthu zomwe zikulakwika m'machalichi exactly komanso chinthu china chomwe ndimafuna kuti mwina ndisanakusiyeni mwina ndiyankhulepo ichi maulemu omwe akumalandira azitumiki m'machalichi it shows like it's too much mwachitsanzo mukulalikira ku chalichi yeah wina akubwera akudzagwira sapato anu akuti to connect anointing okay mukulalikira ku chalichi wina abwera ku ndi ndalama yake kudzaponya pasi pa sapato pano akuti anointing umaziona bwanji zinthu zimenezi sila kuti anthu akulemekeza kwambiri mtumiki kusana ndi mulungu akuopa kwambiri mtumiki otolo nkhale mulipa kuti mukuyenda pena pake membala wanu ujeni tikhoza kuti ulemu momwe mukumalandira ukumachuluka kwambiri ndiso nthawi zinaso zomapezana kuti anthu akumaopa kwambiri azitumikinu kuposa mulungu yes mwachitsanzo mtumiki kuti amwamowa akamwamowa akangova zoti aprofeta ana akubwera akakuonani patali amabisa boro lija kuzemba asandiona aprofeti yes kusenza kuti akuopa mulungu kusana ndi nani akuopa mtumiki munthu kusana ndi mulungu that's it ndi imene iyi yajeni yoti anthu akumapha ngati mphamvu zikumachuluka kwambiri m'machalichi mukamabwera ndoti mufikapo chitseko kutsegulirani ndoti mukamayenda mabodyguard akunyamulirani ijeni akunyamulirani mabaibulo ndekuti mukafika umaja kusapato akupangirana akozereni ndoti momwe akhala apa ndoti pambali pali munthu adzapatsa madzi madamu adzipatsaninso madzi inuyo zinthu zoti inokha mkhozo kupanga isilaki ngati momweno ama ujeni mphamvu imene amalandira ngati ma president kapena anthu adziko nawonso atumiki amafuna ziyanda mphamvu yomweyo umaziona bwanji zinthu zimenezi zinthu ngati zimenezozo to say the truth ndionera kuti zimangochitika ifo titi kudziko okay ya chifukwa ngakhale inesi sizinandichitikirepo okay ndikuthokoza funa kuti ina zikuachitikisi kuchitika kwa ina zithandizaso anthu ena kuti akhale ndikudziwa kumichita ina koma inu mudakhala kuti mwafika pomwe anthu ena awanafika mukhozolola mwemene kuti uzichitika pa inuyo in terms of protocol started with Jesus yeah because Jesus Christ the disciples they were doing protocol before Jesus Christ go to anywhere else to preach the gospel opuzaja mapita kaya yeah monet komano as we said kunoti pale anthu ena akupanga misinterpret yeah monet koma protocol yoenda ndi anthu yanchani sizinayambe lero zinayamba ndi Yesu koma izizi zomati kutenga ndalama kupanga impati chisomo kuweka pa sabato kundrama kuweka pa pulpit that one is common okay yeah komano ndrama oti munthu wina akakupupute sabato chanchani such kind of things penake chifukwa chakuti akristo ambiri anasokonezedwa aungopitira bekusonezedwa koma that thing ngati mulungu angayankhule choncho zikhala choncho koma ngati mulungu sanayankhule choncho ndi bwino kungozichepesa ndi inake iyo linoti kukapeka envelope yayikulu yes madaliso amakhala akulu ati to provoke anointing ndi chichewa chomwe akumagwiritsa ntchito to provoke anointing ya mu envelope ija nthu envelope ija yakhoti yanchokhuthala kuti muli katundu wabwino ndithu meja muli ndalama zochuluka khani ndi ndalama zochuluka amati you provoke anointing kodi ziti mulungu amadalitsa munthu akhotopeka ndalama zochuluka kapena mulungu amadalitsa munthu chifukwa cha moyo wako never it's not like that zizona kuti nthawi zambiri anthu akumanena kuti ati kaya udzalesidi ujeni envelope ikakhala yonenepa madalitso ngambiri chomwe chitonthoza kuti mulungu wathu ndolitsira kuti akumadalitsa munthu amene wayika ndalama zambiri exactly ndizoona zimenezi sizoona ndipo zimene sizoona because the way I can classify it in terms of kawapereka information yaikulu kayochepa ngati mulungu analemba kuti azakudalitsa basi sizitengeranso kuti kapena ukhale ndi anointing ujeni sangamati to provoke anointing that's why those sampali mawu ena ake ndongodyera pala mawu ena ndongodyera so
pali zinazi even weka ukamachiyankhula mona koma chimene kwasichenjeni mona so we can't say to provoke anointing. That's why mona anthu amene ali alesi mona if a man of God ngati wewe mulesi ubweresa tima tricks mu church tono chopanga kupanga cheni kwaja naja which is not good. Okay. Yes sir. Tacheza yes sir. Tikozocheza pano tsiku lonse koma bende kuti timafuna tikhani nthawi yathu ngati kupita kumapeto. Sitikudziwa kuti mwina pali china chomwe mafuna kuti munamurayankhula chomwe ife sitinachifunse munkatikati mwa interview yathu mwina mukhoza kuti koma akana ndipatsa chance kuti ndiyankhule pajapa mwina ndikanayankhula zote in 2 minutes. Chimene ndingayankhule ndichona kuti choyambirira kwambiri ine ndikuthokozani. Okay. Yaha. Mwandipasa mpata ndiyankhule. Ine ndikuthokozani chifukwa kuti program iyi ithandizira anthu ochuluka. Okay, yeah. And inu amabena studio mulungu azikudalisani. Ndathokoza kwambiri. Ya chifukwa ine kuzandifikira chonje foti muone mwapanga sacrifice china chose ndi utumiki waukulu kwa basi. Ndathokoza kwambiri. And chomaliza chimene ngayankhule kulikonse kumene mutionera koma otionera chimene mungapange stick on masiku amene tilimo anowa mupange stick mmawu mukaima mmawu wina wake sazasosana nanu choonadi chifukwa munthu amene wadya mawu ndikovuta kuti munthu nake ambweresere chabodza chifukwa tikudziwa mawu mona the moment a person ukudziwa mawu kawina akabweresa zake sumatekeseka komanso uthenga umalizira kwambiri kwa azitumiki azizanga konse kumetili si nthawi yomwe ayambana nokha kapena toyambana tokha koma ndi nthawi inoti titumikiriza Yesu chifukwa timene zikuchitika mtumiki uyu ayankhule za uyu ayankhula za uyu zikuchedwesa anthu chifukwa ngati mukuchedwa ife ndeti kupusha. Okay. Okay, chabwino. Ndimakonda kufunsa mawu kunena kuti ndi uthenga wanji omwe nawo kwa anthu amene akutsatira azitumiki abodza. Ndi uthenga wanji omwe nawo? Uthenga amene ndikayankhule kwa azitumiki anthu amene mukusatira chimene mukuchidziwa. Chimene ndingakuyankhula ndichona kuti nthawi idakalipo tafufuzani muno bwino mulungu sabisa mulungu amayankhula ndipo mukaziwa choonadicho choonadicho nditu chikumasulengona. Okay, in English, what's a word that you have for all those people that are following fake pastors, fake prophets, fake preachers? What's the message do you have for them? Actually, the message that I have got for you people that you are just following the thing that you don't know. I have got just 2 words that I can brief to you. Okay. Yeah, the first word is like before you have got chances now. Yeah. The chances are there. Yeah, just make up a decision and pray to God so that God can speak to you what you are following. Is it original or from Kong? Yeah, the moment God speak to you, always the truth shall set a person free. Okay, so what about the message to those people that they open ministries for just the sake of have money, fame, and they're misleading people? What a message do you have for them? I have got a serious message and a strong one to those people. They're just opening the ministry with their own mind. But God did not call them. God didn't call you. They're the one that they call God. They're the one that they call God. They're the one that they call God. Yes. God did not call them. They're the one that they call God. Talk to them. The people that they call God. I'm talking to you, sir. Or even madam. Also as my lipo. I'm talking to you. Yeah. The women also they are faking. That they call God. They call God. Not God call them. Yeah. Okay. So those people that you are just doing this thing for the sake of your own stomach or maybe your own beneficial. I have got a strong message to you. Please, it is better to turn around to Jesus. Yeah, just go and submit to any grace, any person that you can submit, so that God can deliver you. Okay. And focus on what can help you rather than wasting your time. If like maybe it's one of them that they call God, they want to come to you that you can deliver them, you can manage to do that? If God has said so, I can say so. Okay. If God can say so, I can do it. Okay. Thank you so much. I think this is the end of our podcast today. Today
We travel all the way from Cosmo City to here in Deep Suit. Was with our guest today, Prophet Matthews Teo. That most of our interview today we was being too much into prophetic office, because he is a prophet, so we need also to be in prophetic office to understand, because a lot of people, they have a lot of questions about prophetic, but we are here, we find a prophet and want to ask monga rimweti manenera pachichewa kuti mlandu wa munda rimapita pa munda pomwepo kazengera mlandu pa munda pomwepo. Ndefe tinaona kuti mafunso omwe anthu atipatsira ndi mafunso omwe tinawo okhudza maprofeti, tipeze profeti amene timufunse kuti atithandizire kupanga clarify mafunso amenewo. Komano lero tinali ndi mlendo wathu ndi wa Prophet Matthews Teo. Tathokoza kwambiri man of God kuti munatilandira kuno kucheche kwanu. Anthu amene afuna kupemphera mwina kuno ku Deep Suit mumapezeka mbalaketi iti? Mumapezeka Deep Suit extension 8. Extension 8, okay. Extension 8 even kungofika ngati mwakwera taxi for mapu aize kungoseka pa agent pa park number 2 extension number 2 park. Yeah, but we are close. Okay. Yes, man of God. Angati mwina anthu ena mwina kozota mwina ndingova koma awira utatu mwina kozota aona kuti mwina aona chomwe amaona kwa prophet awo, chomwe amava kwa prophet ndi chomwe ava mwina kumwa ino mwina akuona kuti njini chosiyana, mukhozo kha comfortable kusiyana namba lanu? Yeah, no problem. Okay, tataita yani nani namba lanu kuti mwina anthu ena mwina khozo funa kuimba kuti mwina khozo kuyankha ndi zitatu? Namba yanga ndi 074 80 54 674. Okay, ndeti ikaso ndithu ndimene ikuoneka pa msiyo tikati kutayika pamene po namba yo ndimene, koma ano mwayimbire foni zokhudza za Mulungu. Yes. Asati ayi ndofuna nditsegule mpingo ndipange bwanji, kodi ino munapita kuti mutsegule mpingo? Iwo anapita kwa Yesu ndikutsegula mpingo, si mumwe? Ndichoncho basi. Okay. Iyayi mpaka tabweranso tsiku lina ndi mulendo wina. Kwa lero tinena kuti tisiyane pamenepo. Zikoma kwambiri kandi pamenepo tikhati kubwesanso mulendo wina mu programu yotsatira. Zikoma.